This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kum kajing sedang ban penteri kam ya kajing penmi hukum ke Office of Commissioner of Transport Meghalaya ban khang persya Kiba Aiwai Scooty bat kali Shimet haka khat nyotri kujelio arja arpusan ke Office jong District Transport Office DTO Shillong kalau batha ya ki Motor Vehicle Inspector MVI bakin penlong ya kajing talasi ya ki jaka Aiwai Scooty Hajar Shillong Laru ban pen kan mau baka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA dangshan kala yo ban bat kattu kat netli ki Scooty bat ki kali Shimet ki basu Aiwai wat hadin ke jing penmi ya kate ka hukum kumta ka seng menta ka sngi kala lek ban senran ya ka kenhon ki MVI ban penlong ya ka jing penap shrip haki benta ka Viva Road bat ban yo bat ya ka wei ka Scooty kat ba Kyndang kiu na ka surok no entry kepadon hajan office ka Bharatiya Janata Party bat ban mi pat sanan polok Haba pentep halor kani uba F shadap MVI ke is khasils ula ong baki syam jinge shibun ban lap ya ki nong Aiwai kali namar bakim dan syuah ki jaka ba Aiwai anda ki lalet kumta ubu da ke jing maham balada lap ansa Daiñ Kuna shipo Hajar bat anra ru ya ka kali shaka office DTO अभी आप इधर आ गया मेरा बात सुनिए आप अभी इधर आ गया ना अभी एक तो गाड़ी मार देने से आप क्या बोलेगा मेघालय में गया था उधर में वो गाड़ी वाला के हमको मार दिया जानबूझ के मार दिया आप लोग चाहिए अगर आप लोग जाने मंगता चाहिए टैक्सी करके जाइए आप हेलमेट छोड़ के जाइए स्कूटी नहीं करेंगे मालिक आएगा हाँ मालिक आएगा क्योंकि अभी हम लोग बैन किया मैंने nilai order na DTO jong dia hadin bala yo order ngi naliang ka ngi MVI motor vehicle inspector ngilalai conduct yagi checking jong ngilalai page yagi office keleng-keleng apo kiting road berkumjor stage apo Viva Road nang ta apo police bajar te ka long ka ngisam jingjar manlam namar bakila khanglot timenta ngilai obat ka wei ki Scooty te apo Viva Road ka basyong de tourist te andang ila klina ki athu ba ki la shimren ya ka Scooty te ngila assist ya ka Scooty ngila wan rush office te kan number kali ka de ka ML05AD 4890 tingila khodi ni try ila wan shop office te pengin hasil ya ka fine ba kila kan ya ka section 66 trong ka motor vehicle hadin mengila yo order na DTO te kato ka order ba yo na Commissioner of Transport te naliang ka jongi ki inspectors in continue haban check kaban nang wan ki por nang ni shikmat mane ni payro na po Google Map ni lab ba ki don nang ila le spot ni lab ba kila khanglot kim don show ki try kila kim don show to kila khanglot ki office ki tin claim yo bat Hoi ngilayo ki complain repair te anang ngilayo ngilale itu jaka anala point tu jaka ngimyo ban bat no ngimyo ban bat atau spot ham tu ngimyo bat ki breu ki penan kam te ngimla ban ban ngai ngila bi Scooty tambang ngimla ban bat ki mar kindon ki breu penan kam to por te tang hasurok hi ngila ban bat ngila ban bat ki Habis ini begitu section bagi pengkain ke sispak kendai buar, katkum ke section sispak kendai buar, ke fine ke dari cipo jatuh ke wei ke Scooty lene ke wei kali, apply claim ke parbet. Dengan lap begitu pengkain begitu ke section jukundri, nilap man compound ni ke fine ke sispak section ke sispak kendai buar ke orang ba apply without permit, apa nggak tu. Domla pensiu dengan siswa ki konjung ni kena lepsis dengan forward share detail detail sebagai ban kam habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Kan nutrition bakam bhak, ka jing im bakam bha, pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.